An paghade ni Kristo. An kahadean kan sa tuyang kagurangnan, may pagkakaiba sa kinabanon na kahadean. An sa iyang kahadean, baku an material na kahadean, kundi ang presensya kan Diyos non na pagkamuot, asin ang kaligtasan na dara kaini. Ang tunay na pagkamuot na may pagsakripisyo, asin ang sa tuyang mga paghingoa, na papagdanayon ini, iyuan presensya kan kahadean ni Kristo. Siya ang tunay na hade, ninhuli ta siya ang nagpahiling, kan pinakadakulang pagkamuot, na may pagsakripisyo kan buhay. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na orog na mamatian niya to, ang presensya ni Kristo bilang hade sa satuyang buhay. An makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Joseph B. Abion, ang satuyang parokyal vicar. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Si Kristo Padre, irukyawan kamurawayan niya, sa bilog na kinabahan, sa kapos na katawan. Si Kristo sa kaoripnan, hinubos niya kita sa kasalan, daing sagko, daing urog pang makusog, kalayokan sa iyang pagkamuot. Mataas ang mahal si Kristo irukyawan kamurawayan niya, sa bilog na kinabahan, sa kapos na katawan. Si Kristo sa panahon din horasan. Mataas ang mahal si Kristo Padre,
ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imo nga Espiritu. mga tugang sa pagbisto niyato kay Jesus bilang sa tuyang hadi, sa tuya ng akuon asin pagsulsulan, ang mga naginibo niyatong kasaalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa to mga kasaalan, drahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katoninongan, sa mga taong marahay ang buot. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kamurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kamurang ng aking bukong Jesu Kristo, kamurang na Diyos, Portero kan Diyos, akit kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mo pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita.
Diyos na makakamhan asin daing kasagkuran, na nagbuot na magbago kan gabos na bagay, sa namumutan mong aki, hade kan gabos na linalang, kahiraking warasan na anbilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing kataposan. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Kan si Hadeng Saul, asin si Jonathan, nagadan sa gera, nagkasuruhay, asin nagkawararak ang mga Israelita. Ang sa indang mga kamagurangan, nagtalagan kay David, sa pag-arang na siya sa indang mawot, na magin hade. Sa pamayo ni David, sindanagin sa rong dakulang nasyon. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Kaidtong mga aldaw, nagduman ki David sa Hebron ang gabos na tribo ni Israel, asin nagsabi, Uya kami, tulang mo asin laman mo kami. Kaidto pa, kanagahade pa sa mo si Saul. Ika ang nagpapaluwas, saka nagpapalaog sa Israel. Asin nagsabi sa imo an kagurangnan, ika ang magpapastor sa banwaan kong Israel, asin ika ang magiging leader sa Israel. Nagduman ki David sa Hebron, ang bilog na kamagurangan nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-uugma sa harongkan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda. Maduman kita sa harongkan kagurangnan. Nagtitindog na ang samong mga bitis sa mga tata mo, Jerusalem. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Jerusalem, na tinukdok siring sa syudad, naburonyog sa sadiri asin bilog. Diyan nagturukad ang mga tribo kan kagurangnan. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Patutuonin Israel, sa pagpasalamat sa ngaran kan kagurangnan. Tadyan nagtukaw ang mga tronong panghukom, ang mga trono kan harong ni David. Maduman kitang nag-uugma sa harong kan kagurangnan. Pinapagirumdom ni San Pablo ang mga taga-Kulusas na huli kay Kristo, sinda nakaligtas. Dangan siya nag-awit nin pag-umaw kay Kristo bilang aki kan Diyos. Magpasalamat kita sa Ama, nin huli ta ilinigtas kita sa kadikluman, asin dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki. Hinanyugan po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, nagpapasalamat sa Ama na nagpakanigo sa indong makahiras sa pamana kan mga banal sa liwanag. Siya sa to ang nag-agaw sa imperyo kan diklom asin naglipat sa kahadean kan aki niyang namumutan. Kun kiisay, igwa kita nin katubosan, kapatawaran kan mga kasalan. Siya ang ladawan kan Diyos, na dai nahihiling, ang panganay nin gabos na linalang. Huli ta sa iya, linalang ang gabos sa kalangitan, asin sa daga. Ang nahihiling, asin ang dai nahihiling. Tronos o dominasyones, o prinsipados,
o potestades. An gabos, huli sa iya, asin para sa iya, linalang siya, enot sa gabos, asin an gabos, napapatugmad sa iya. Siya man an payo kan hawak, na iyo an simbahan. Siya an kapinunan, an panganay, hali sa mga gadan. Tanganing maging siya nanginginutan sa gabos. Huli ta sa iya, minarhay na mag-erok ang lambang kapanuan, asin huli sa iya, ipakiulian ang gabos para sa iya mansana. Ipinapakito ninong huli kan dugo kan sa iyang krus, ang mga nasa daga, siring man ang mga yaon sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ikaan datan, ikaan katotohanan, ikaan buhay liginapan. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ikaan datan, ikaan katotohanan, ikaan buhay liginapan. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog kisan Lucas. kumarawayan sa imo kagurangnan. Ang mga namumuno nag-uulog-ulog kay Jesus na ansabi, ang iba ilinigtas niya, iligtas niya ang sadiri. Kun siya ang Kristo kan Diyos, ang pinili. Kinakaluwagan man siya kan mga soldados, nagdudurolok, dinudulutan siya nin suka, asin sinasabihan, kun ika ang hade kan mga Hudeyo, ligtasan ang sa imong sadiri. Igwa nin isinurat sa iyang pamayuhan, ini ang hade kan mga Hudeyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya na ansabi, bakong ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri, asin man kami. Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwe sa iya, nagsabi, day ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring na hatol, kita tama na sinilutan, ta nasapo ta ang mga sukat na mga gibuta. Alagad ini, mayong maraot na ginibo. Nagsabi, Jesus, girumduma ako pag makalaog ka na sa imong kahadean. Nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibahan ta ka sa paraiso. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Ang bilog na simbahan, ngunyan na aldaw nagkukurahaw, Viva Cristo Rey.
But sabihon si Kristo mabuhay bilang hade. Mabuhay si Kristo na hade. Sa pagtatapos kan taon kasatuyang simbahan, itong inaapod na liturgical calendar, iyo manaan kapistahan kang Kristong hade. Koronasyon ini kan bilog na liturgical year, asin nagpapagiramdom na si Kristo, iyo ang wakas, iyo ang tugatog, iyo dapat ang maging goal kan gabus. Sa sunod na Domingo, mapuo na naman ang satuyang enot na season kasatuyang liturgical calendar, ang panahon nin Adviento. Ang hapot, tano ta minukna ang kapistahan na ini ni Kristo bilang hade. Kang taong 1925, si Pope Pius XI, dahil lang siya nagdagdag ng selebrasyon upang dekorasyon sa liturgical calendar, kundi nahiling niya sa iyang kinaban kung saan siya nabubuhay kaidto, maribok ang sa iyang kapalibutan. Maribok ang isip kan mga tao. Ang gabos, halos gabos, igwaning pagkabaranga. Asinaan, gabos, halos na lilihis nin landas. Parayo sa mahal na Diyos. Imbis na padulok, parani sa mahal na Diyos. Gabos sinda, halos magrayo sa mahal na Diyos. Nagdidistansya sa mahal na Diyos. Kaya, anhapot kang simbahan, si Isay ang kaipuhan na dapat sunodon. Si Isay ang tunay na hade. Tunay na hade kan buhay kan tao. Sa panahon ni Pope Pius XI, 1925, naglalakop ang sekularismo. Pag sinabing sekularismo, pigsusuway ang religion sa estado. Sinusuway ang mga desisyon kan estado, kan gobyerno sa relihiyon. Pagtubod ini na kaipuhan maggibo ang taho nin mga batas na dai kaibahan ang Diyos. Ini itsapura ang Diyos, hinahali sa gabos na desisyon. Nahiling man ni Pope Pius XI, itong inaapod na humanism. Pag sinabing humanism, pagtubod ini na kaya kang tao ang sa iyang sadiri na mayo ang Diyos. Maski magibo siya ng mga desisyon sa buhay, ang pigsusunod ang sa iyang pagmati, ang sa iyang sadiring kaugmahan, okay na iyan. Mayo ang Diyos sa iyang desisyon. Dahil kaipuhan ng supernatural intervention. Kung may hiling niya to, ang kinaaban na nahiling ni Pope Pius XI kaitong panahon, iyuman ang kinaaban na nahihiling niya to ngunyan. Parehas ang kinaaban kaito ni Pope Pius XI sagkod sa kinaabantangon yan. Maribok, kadakol pagkabaranga, asin kadakol an mga daipag-uruyon. Mas pinapahalagahan kan taho ang success, mas pinapahalagahan ang kayamanan, ang kapangyarihan, mas pinapahalagahan ang sadiri, mas sinusunod ang sadiri. Dahil nakaipuhan ang Diyos. Asin nahihiling ta iyan sa kinabanta ngunyan, sa panahon ta ngunyan. Sa social media, ang ipinapahiling na kultura, ang nagahadi bako na ang pagkamuot, kundi ang sadiring ego. Ang nagahadi, iyo ang sadiring opinyon na dahil nakatumak sa katukduan kan mahal na Diyos. Nagkukusog ang ideolohiya na ribayan ang Diyos. Kaya makusugon ang komunismo, nagkukusog ang atheism, nagkukusog itong inaapod na extreme individualism. Ako ang kaipuhan masunod, ako ang basihan kan pagiging tama, dahil ko kaipuhan ang Diyos. Basta ako maugma, okay na iyan. Iyan ang kinabantangon yan.
Sabi ni Friedrich Nietzsche, pag kinadan kan taho ang Diyos, pigsasanglian ka ini ang sa iyang kapangyarihan. Ang nahihiling, ang nangingibabaw na, ang kapangyarihan kan taho. Bako na ang kapangyarihan kang Diyos. May mas otoridad ang taho sa kinaban kaysa sa Diyos. Pag ginadan kan taho ang Diyos, isinuhay sa iyang buhay. Ang apodigdi, will to power. Kaya sa satuyang panahon ngunyan, nahihiling niya to na ang basihan na kang tama, kang morality, ang taho na. Siya na nagsasabi na iyo ang tama. Pero sa universal truth, sala ang sa iyang desisyon. Siya ang basihan kang tama, alagad sa bilog na kinaaban, dahil iyan inaako bilang universal truth. Ang tama, kaipuhan, sanglian, dahil lang sa feelings, dahil lang sa kaugmahan. Kaya, tama si Friedrich Nietzsche, kang sa iyang sinabi, kung mayo ang Diyos, ang tao mismo ang nagiging halimaw kan kinaaban. Siya ang nagiging dahilan kung taano kadakol nagagadan. Siya ang nagiging dahilan kung taano kadakol nagtitios. Taang tao mismo ang naggibo nin halimaw kan kinaaban. Pighali ang Diyos sa kinaaban. Kaya, mahihiling niya ito ngunyan, sa kinaaban niya ito ngunyan, miski advance ang technology, wasak ang emotional aspect kan taho. Kadakol na didepress, kadakol ang inaapod na itong anxieties. Modern alagad, hungkag, meaningless ang ipinapahiling na morality kang taho. Kaya halangkawon ang suicide cases, very exposed sa social media. Igwa akong picture sa social media na habang naghahaloy ang tahong ma-expose sa social media arog ang Facebook, naglalangkaw ang sa iyang depression. Taano? Ang nahihiling sa social media halos mga perfect, mga filtered. Kaya ang pagmati mo, kulang ka. May pagkainggit sa mga nahihiling na daiman totoo sa katotohan na pinupost. Kaya, naglalangkaw ang depression kan taho. Pagmati niya, kulang siya. Ang nahihiling niya, mga perfecto sa iyang cellphone. Modern alagad, pabagsak ang emotional aspect kan taho. Bako na ang Diyos ang kinukuha na ning magkagayunan, katuninungan, kundi ang kapot-kapot na cellphone sa iyang atubang. Kaya magayuno na hilingon niya to kung sain dapat magkuaning tamang kusog, magkuaning tamang giya, mayong iba kundi sa katukduan kang simbahan na ang source iyoan kapangyarihan ni Kristong Hade. Tigatanos ka ini, ang kahulugan kan buhay. Ang kahulugan kan kapangyarihan. Ang mga hadi sa kinaaban, nagahadi dahil sa kusog, dahil sa kapangyarihan ning pantao. Alagad si Jesus, nagahadi siya sa pagkamuot. Ang sa iyang korona, bakong diamante, bakong bulawan, kundi koronang tunok. Siya nakaluklok, bako sa magay na tukawan, kundi nakaluklok sa trono kan sa iyang krus. Naghahadi ang pagkamuot. Naghahadi ang kapakumbabaan. Ini ang kaipuhan niya itong mahiling sa mga lideres sa kinaabantangon niyan. Pamumuno na may puso, bako itong may ambisyon. Pag ikangani naging hari sa kinaban na ini, halion ang gabos na ambisyon, kaipuhan, susog sa kabutang kang Diyos, ang gabos na ginigibo. Nahiling niya to sa Ebanghelyo, sa Jesus nakapako. Igwa siyang kataid, duwang kriminal. Ang sa iyang krimen, na pinagsasabi, siya hadi kan mga Hudeyo. Alagad ang mga lideres ka itong panahon, pigtuya-tuya siya. Kung ika ang hadi kan mga Hudeyo, ligtasan mo ang sa imong sadiri. Kasi, sa pag-isip ka mga tao kaidto, ang hadi iyo ang pinakahuring nagagadan.
Ang mga soldados kaipuhan magadan bago ang hadi. Kaipuhan magdusay nin buhay ang mga soldados, tanganig mabuhay ang hadi. Alagad ang ipinahiling na Jesus, bilang hadi ikan gabos na linalang, kaipuhan niyang magadan, tanganig mabuhay ang gabos. An sa iyang kasimbagan, bakuan, pagkaanggot sa mga nagtuya-tuya sa iya, kundi ang pagkamuot, asin hustisya. Kaya nga ni si kataid niya, na nagsabi, girumdumaman ako sa imong kahadean. Ang simbag ni Jesus, ngunyan man sana, makakaibahan ta ka sa paraiso. Siya ang pinakaenot na nakalaog sa kahadean kan Diyos. Kaya iyo man iniyo ang satuyang pigaasam-asam bilang mga parasunod ni Kristo. Nagpapangadsi kita, magdatong ang kahadean mo. Mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Deta kaipuhan na isave ang satuyang sadiri dahil ta ikaw kitang mga personal interest. Pigpapalangkaw ang sadiri, pigpapayaman. Alagad sa katapos-tapusi, ang pigaasam-asam ta, iyo ang kaligtasan na kaibahan ang Diyos. Kaipuhan tayo ng paglapigutan sa paagi kang pagligtas sa iba. Bako ang pagligtas sa sadiri. Mga tugang, malinaw ang mensahe na ipinapaabot kan kapistahan ni Kristo bilang hadi. Bako lang ining dekorasyon na kinaag ni Pope Pius XI sa simbahan, kundi hamon ini sa tuya na hilingon niya to ang kaipuhan maghadi sa satuyang buhay. Bako ang kwarta, bako ang likes sa social media, bako ang pride kan taho, bako ang sadiri, kundi mayong iba ang pagkamuot na ipinahiling ni Jesus. Siya ang hadi na kaipuhan mabuhay sa satuyang sadiri. Pag siya ang ginibong hadi, minapoon na magbago ang satuyang direksyon. Ang kinaba na pano ning diklom, nagliliwanag. Ang sadiri na maluya, nagkukusog. Taan pinagkukulan ng kusog, iyo mismo ang hadi kan satuyang buhay. Dahil pagpakusugon ang mga ideolohiya kan taho, ang humanismo, sekularismo, kaipuhan ang gabo sa desisyon, nakapatugmad sa mahal na Diyos. Pag ang Diyos, pag ang sa iyang kabutan ang pigsusunod, dainanggad kita masasala. Si Kristo ang satuyang hadi. Siya ang dalagan kan satuyang buhay. Ang nagpapadalagan kan satuyang buhay. Bako ang sadiri ang kaipuhan sunodon, kundi ang sa iyang kabutan. Viva Cristo Rey! Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod, sabay-sabay. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw, na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
An kahadean kan Diyos, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Mamibi kita sa amang langit nun para sa biyaya na mautob ang satuyang parte sa pagtugdas kan sa iyang kahadean sa satuyang buhay. An satuyang sabihon, kagurangnan hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot, asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tao, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo, sa paagi kan karahayan, katutuohan, asin katanosan sa satuyang mga harong, asin komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang madaing pagtubod, maging bukas sa isip, asin puso, sa makangalas, asin dakulang plano kan Diyos, para sa kaligtasan nin gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga maedad na, asin mga biyadi, makamate nin pagmangno, asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, magkaigwanin lugar sa kadean kan Diyos, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Amang makakamhan an sa imong aking sa Jesucristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan, bilang kahadean na inandam mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw puan gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa kutpaman. Kaugmaan ng sakuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa sa kuyang isip asing buot, inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako kagurangan, nabagdanay sa imo. Ako ang magpamandag misyonan, ang sakuyang panugasa sa
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin an sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin taho, mapakumbabang namimibi, na anaki mo man sana, magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo, asin katuninungan, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imo nga espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, ta linahidan mo kan olyo nin kaugmahan, an bugtong mong aki, sa mong kagurangnan, Heso Kristo, bilang danay na pade, asin hade kan gabos na linalang. Tanganing, nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta, asin matuninong na sakrifisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katauhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadean nin katotohan asin buhay, kahadean nin kabanalan asin grasya, kahadean nin katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Kaya, kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Langit asin nagapanokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pag-umamon ang nakikinig sa maraming kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing, para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mahalin Kaya kami na nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahon at kan mga panahon. Matindugpuan ka, boss. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, ang panalo
datong ang kahadaan mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kapkanon sa araw-araw, itao mo sa muyan nun asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin para kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa timon karean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mo mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero ni Diyos na nagpapara
Mga tugang, uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ka makasaalan kan kinaban, paladan kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bakwa kong maninigon ay kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Anhawak ni Kristo. Amen. Amen.
kagurangan, ano ang gihipon, pagkamot ko sa imo, maharakan na papagkanigoon. Espiritu, ano sakot ang hagadon, pagkamot ko sa imo, sa kapwa dadaraho. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan kakanon, nindai pagka magagadanon, namimibi, tanganing nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hadi kan gabos na linalang, kami mabuhay kaiba niya sa langit no nakahadayaan sagkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ko po ang gabos para sa mga nagkapirang anunsyo. Enot po, makakagutan ko niya ng second collection, asin ang kantidad na makukuha para po sa pagpakarahay kan sa tuyang simbahan, asin man sa pag-andam niyato para sa panahon ng Adviento asin Kapaskuhan. Pandua, sa gabos po na nadudulot nin arak sa misa, salamat po sa inyong gabos. Alagad ngunyan, dakol na po ang mompo o wine na ginagamit sa misa. Kaya imbis po na mompo ang idulot, pwede man po kamo magdulot ng ibang mga bagay, mga offerings. Araw po pagkakang panlinig sa CR o mga grocery items para sa mga tugang nyatong mga dukha. Pantulo, sa petsa 29, aldaw nin Sabado, alas 3 nin hapon, sagkod alas 5, magkakaigwa po kita nin Advent Recollection na panginginutan ni Fray Ezekiel Gamboa kan Franciscan Order. Igwaman po nin pagpakumpisal sa aldaw na iyan. November 29, Advent Recollection from 3 p.m. to 5 p.m. Sunod po, pakatapos kan recollection sa Sabado, isusunod man po ang pagsulo kan Advent wreath bago kan misa anticipada. Sa Domingo, petsa 30, igwaman po nin Bible Conference na pinapanginutan kan Commission on Bible Apostolate. Ini po gigibuhon sa St. Anthony of Padua Parish sa Iriga. Bukas po ini sa gabos na interesado, alagad kaipuhan mo na magpalista o magparegister nin amay. Sa petsa sa kan Disyembre, gigibuhon po ang Lantern Parade asin Pasko sa parokya. Linalauman po ang mga religious organizations asin Barangay Pastoral Council na makisumaro sa nasabing pagtaripon. Sa petsa 8 man kan Disyembre, Lunes, kapistahan po iyan kan Immaculada Concepcion. Aldaw po ini, o holiday ini, holiday of obligation. Sinasadol ang gabos na Katoliko na magsimba sa aldaw na iyan. Ang misa po gigibuhon sa oras alas 6, alas 4, asin alas 5:30, asin alas 7 nin banggi.
Igwaan po kaiyan sa alaw na iyanin, First Holy Communion, sa mga aki sa oras na alas 8, asin alas 2 nin hapon. Bago po matapos ang misa, makakaigwa po kataning pagprosesyon, iti lang sa laog kan sa tuyang patio, pagtaong doon sa kapistahan kan ni Kristo bilang Hade. Sa pagprosesyon po, tawantang doon ang pagpiso sa iya bilang nagpapadalagan kan sa tuyang buhay. Siya ang kaipo niya itong sunodon, ang sa iyang kabutan, hagadon niya to na magdatong ang sa iyang kahadean, igdi sa daga sa tuyang buhay. Maluhod po ang gabos. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat simo sagkod paman. pag-umaw na ang mahal, amanya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa royal daw, itaw mo sa muyang unyan. Asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat simo sagkod paman. Ave Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan, si Jesus. Santa Maria, inakan Diyos, pamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan, Umawasin salamat simo sagkod paman. pag-umaw ng Ama, asin ang Aki, asin kan Espiritu Santo. Siring sa kapainunan ngunyan asin sa oras kan sa muyang kagadanan. Amen. Pag-umahon ang mahal, asin malinigo na pangidam, Kay Virgen Maria, ina ning Diyos. Diyos no nakagurangnan, kaming nakaluhod sa atubang mo, minamidbid sa imo na samuyang Diyos. Maski dain mi ika nahihiling, kami minatubod na ikayaon diyan, Santissimo. Sabi mo sa mo, ako napadigdi bako tanganing paglingkudan, alagad tanganing maglingkod. Uya ka sa mo, ta ika namumuot sa mo, asin buot mong magtao kan sa mong mga kaipuhan. Kagurangnan, midbid mo kami nin marhay, asin aram mo ang samuyang mga kagutuman. Araw-al daw ang mga kagutuman mi nagdudugang.
Kun kayaan sa mong puso da imauntok sagko da makaabot sa imo. Sa halipot na panahon na ini sa imong atubang sa lahog ning tinapay, ginigiramdom niya mo ang mapangyari mong mga tataramon. Ako ang tinapay nin buhay. Ang magdulog sako dai magugutom. Ang magtubod sa sako dai mapapaha. Kagurangnan tabangi kami na makasabot na ika ang samuyang kakanon na nagbuhay sa mo sa paglakbay, pasiring sa kalangitan. Tabangi kaming mabuhay, susog sa samong pagtubod, kung mayo ka, kami magagadan, sagkod paman. Kagurangnan, asin para tukdo, kami na pinapabasog mo, tinawan mo, nin paarog. Ang ginibo mo dapat ming gibuhon sa kapwa. Kaya kami naman ang magpapabasog sa kinaban na nagugutom, gutom nin pagkamuot, gutom nin pagkasabot, gutom nin katalingkasan, asin katanosan, gutom nin katuninungan. Kaming mga tao nagugutom sa imo, Diyos na buhay, asin mamumuton. Isusunod niya to ang pagpresisyon. May inot po ang Santisimo, dangan ang banwaan, asin mabalik po sa lagang simbahan para sa huling bendisyon sa paagi kang benediksyon.
ko daing urong pamakusog, kalayo kan sa iyang pagkamuot. Inibitaran ko gabos na maglaog, asin kita po nakaluhod. Salamat po. Malaog po ang gabos, asin gabos po magluhod. Panim de cielo prestitis dieis. Omni delectamento mensia bentim. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passiones tua memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptiones tue fructum in nubes jugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
Pag-umahon ang Diyos, Pag-umawon ng Diyos, pag-umahon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ng sa iyang mahal na ngaran, pag-umahon sa Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo. pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo. Pag-umahon ang ngaran ni Jesus, Pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umahon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umahon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umahon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umahon ng Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umahon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umahon ang banal asin malinigon na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigon na pangidam sa iya, pag-umahon ang mamarawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayon na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umahon ang ngaran ni Maria, Virhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Virgen Maria asin ina, pag-umahon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, pag-umawon si San Jose asin sa iyang mabineo na esposo, pag-umahon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos. pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angheles asin santos. At yan po alas 3 nin hapon makakaigwan ng holy hour asin pagpakumpisal. Dangan alas 4 iyo ang Santa Misa. Ang ginibong benediksyon, yun na po yan ang huring bendisyon.